dod i adnabod Dori Tanybryn, un o aelodau cangen Abersoch. Dorothy Hughes yw ei henw swyddogol ac yn sarn bach gyda'i brawd gwylym yma hi'n byw. Roedd teulu mam yn hanu yn anhoron Penllyn, nain y ferch y felin newydd yno, yn un o 7 o blant ac yn dod o deulu o ffermwyr. Roedd fy nhaid yn enedigol o Flaenau Ffestiniog ac wedi bod yn chwarelwr cyn dod i fferm Brynodyn Culan i ffermio wedi ymddeol. Tyddyn 12 acar oedd Brynodyn oedd yn eiddo i William Felin ac yn lleol i Culan hannau teulu fy nhad. Ym Brynodyn cefais i fy ngeni cyn symud fel teulu, fy nhad, mam, nain a mrawd yn 1944 i fferm rent 100 acar Tanybryn. Yn drist iawn bu farw fy nhad yn 31 oed gan adael fy mam a ni'r plant yn amddifad. Ond gyda chymorth teulu a chymdogion, llwyddodd mam i gadw'r fferm i fynd dros y blynyddoedd, hyd nes i ni ein dau gymryd y cyfrifoldeb ar ôl gadael yr ysgol. Doedd ddim llawer o waith perswadio arnom i ddod adref i ffermio, bod amgylchiadau yn anodd ar y pryd. Godro oedd yn rhoi'r pleser mwyaf i mi, godro fy llaw iddi am flynyddoedd. Ond pan ddaeth yr injan odro, roeddwn wrth fy modd yn gwneud y gwaith ei fod yn ymddangos yn un donog iawn, 2 waith y dydd, 7 diwrnod yr wythnos. Ond roedd gweithio fel hyn yn rhoi trefn ar y diwrnod. Byddem yn codi am 7 i odro, brecwast wedyn, porthu tan ginio a gwneud ychydig o waith arall yn ystod y pnawn, cyn mynd yn ôl i odro ar ôl te. Braf oedd na swilio ar ôl diwrnod llawn a phrysur. Byddem yn cario'r llaeth mewn caniau i'r lôn, a'r lori laeth yn dod i'w nôl i gael ei drin yn ffatri Rhyd y Gwistil, Chwilog. Hwnnw wedyn yn cael ei ddanfon i garreg y drws yn hair ardal. Rwy'n cofio fel y byddem yn dipyn o ffrindiau gydag ambell yr lori laeth, a byddwn ni a fy ffrind yn cael mynd am reid ar y lori i ben Culan ac yn ôl. Amseroedd difyr dros ben. Yn ystod Ionawr, Chwefror a Mawrth, byddai bywyd yn prysuro'n arw pan fyddai rwy'n bach yn cyrraedd. Doedd dim yn rhoi mwy o bleser na chael ei gweld yn cael ei geni. Bywyd newydd ar ôl gaeaf, llwm a hir. Yn dilyn hyn, byddai buchod yn lloi a dyma amser digon heriol ar adegau ond hapus dros ben. Yn y flwyddyn 2001, daeth cwmwl mawr dros y diwydiant pan gyrhaeddwyd fod clwyd y gwartheg gwallgof, y BSE, wedi ei ganfod mewn gwartheg godro. Gan fod dipyn o gostau yn enwynebu fel busnes godro, bu ni benderfynu rhoi'r gorau i odro a chadw gwartheg stor. Roedd ddim yn teimlo hefyd ein bod ein dau ymd yn hŷn ac yn ffermio ers 77 o flynyddoedd. Mae llawer o sôn heddiw am arall gyfeirio fel pe bai'n beth newydd, ond roeddem ni yn chwilio am incwm ychwanegol flynyddoedd yn ôl a dechrau cadw visitors. Apartments i gychwyn gyda'r ymwelwyr yn prynu'r bwyd a ninnau neu baratoi. Cofio fy dda am deulu o Harroger, Llundain, yn gofyn am Yorkshire pudding. Doeddwn ni eriod wedi clywed sôn amdano heb sôn am ei baratoi. Yr adeg honno, doedd dim dŵr na thrydan yma, a byddem yn cario'r dŵr i gyd o'r ffynnon gerllaw, a choginio'r bwyd mewn stof bar y ffin. Roedd y toiled ym mhen draw'r ardd, a'r orchwil wedi'r visitors mynd i lan y môr, byddai tacluso'r llofftydd a chario'r slobs i ben draw'r ardd. Fel roedd amgylchiadau yn gwella ar ôl chydig blynyddoedd, dechreuwyd cynnig gwely a brecwast a phryd nos am 7 punt yr wythnos. Yna newidwyd i osod y tŷ fferm, a ninnau yn symud allan i fyw i'r gegin foch am yr haf. Doedd dim llawer amser i sôn am wyliau i mi'r adeg hynno. Trip ysgol Sul i'r Rhyl neu Landudno o ddechrau'r haf. Ond o dipyn i beth, cyfais gryfle i fynd dipyn ymhellach. Cyfais sawl trip gyda chwmni cae lloi a Carfonia gyda fy ffrind Menna i weld gwahanol ardaloedd ar hyd y wlad. Uchafbwynt yr holl wyliau i mi oedd taith i Norwy a'r Fordaeth
i ddathlu fy mhenblwydd yn 70 oed, gyda Menna, Gwilym fy mrawd a'n cefnder Wil. Cawsam amser bendigedig, golygfeydd godidog a digon o fwyd. Erbyn hyn, rwyf wedi arafu'n sylweddol ac wedi codi tŷ unllawr yng ngardd y fferm. Rydyn myma'n yr rhandir ers 1 mlynedd ar 15 bellach, ond yn dal yn eitha rhan o fywyd y fferm. Perthynas i ni teulu ifanc gyda 4 o blant sydd yn ffermio Tanybryn. Ieuan a Rhian, Angharad Menau, Lisa Kate, Megan Gwilym a Wil Bach, a diddordeb mawr ganddynt yn y gwaith a'r anifeiliaid. Mae hi wedi newid byd arnom ni yn 2 yn cael rhywun arall i sgwyddo'r gwaith a'r cyfrifoldeb, a ninnau'n cael cyfle i wneud yr hyn allwn ni gadw ein meddyliau'n iach. Ond beth am ddyfodol y fferm deulu? Dwi ddim yn siŵr gyda'r holl reolau, costau ychwanegol a diffyg cefnogaeth a dealltwriaeth y cyhoedd a Llywodraeth y Wlad. Gobeithio bydd amgylchiadau yn caniatáu'r teulu bach fod yma am flynyddoedd i ddod. Un peth sy'n yn sicr, mae'n rhaid i bobl fwyta, a fel y dywedodd Dick Jones, tra bydd dynoliaeth fe fydd o maethu.